GB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB, aktibong miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na po, alas 5, sakto. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa indung tagapagbareta. Marhay na hapon mga tuga. Aldaw kita nin Miyerkules. Inipoan Bareta alas 5, asin kami poan sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Shara Maylaron. Detalyes kan Darakulang Bareta sa lado nasyonal. Natapos na kan Commission on Elections o COMELEC ang mga guideline na ipapautob sa pagsumiter nin kalintura para o kandidatura para sa 2025 midterm elections. Sigun kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ipapaluwas na ninda sa masunod na semana ang magiging polisiya para sa gigibuhon na filing kan Certificate of Candidacy o COC. Ipinagtalaan man kan COMELEC ang tent sa Manila Hotel bilang lugar para sa pagsumitir kan COC poon sa Oktubre 1 sagud Oktubre 8. Ang COC kan mga kandidato sa pagkasenador asin party list ang sa nga akuon sa Manila Hotel, mantang ang mga kongresista, alkalde, vice-alkalde, konsehal asin sangguniang bayan, ang naakuon sa city asin municipal election offices. Ang COC naman ang mga kinatawan ng probinsya gobernador, Vice-Gobernador, miyembro kan sangguniang panlalawigan ang gigibuhon sa mga provincial election offices. Sa Giraray, ang tinauan doon kan COMELEC, nagabos na mga masumitir kan kandidatura ang sa inda nga akuon basta kumpleto ang detalye asin tama ang requirements. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Siniguro ni National Task Force to end the local communist Madam. conflict o end Detalles po sa lado lokal. Nasa linya po ang report ni Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, maray na hapon. Hello. Posibleng rason sa kunata nagpaparahurubas ang tubig sa ibabang parte kan pamitisan kan Bulkang Mayon digdi sa area kan Kamalig dahilan sa ang mga konsideradong danger zone haros pigpa para buruksan haralapado na ang mga pinagpapagibong mga tinampo poon sa anuling kirangay an informasyon diretso an mga tinampong ini sa ginubatan apira kan bypass road sa itaas kan nasabing tinampo may mga pataas pang mga tinampo sa bulkan igwanin mga bagong binuruksan at tinampo kontradiktory ini sa kasuguan kan PBOX na danger zone dapat dayo napag-irestaran ng tao alagad an nakakainganyar para sa mga residentes na mag-restar Giraray, iyon na iguana ni na haralapado na tinampo, paborable para maging maray na istaran dahil ta iguana nin mga agihan sa madaling sabi gulping mga nyog, mga kahoy ang nagkawarara sa lugar, anas na sa tinampo natural dahil na nin absorption in tubig dahil ta dahil na ang mga kahoy dahil na ang mga nyog kung kaya posible ini ang rason sa kunata miserable ang tubig sa mga ibabang porsyon mga barangay digdi sa pamitisan kan Bulkang Mayon. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Chief Jimmy. May dagdag pa po kitang bareta sa lado lokal. Nasa linya man po si Sir Al Almario. Good afternoon, tabi Sir Al. Pinaburan ni board member
Naputol po si Sir Al. Ipadagos na po ang bareta sa lado nasyonal. Task Force to End the Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC Executive Director Undersecretary Ernesto Torres Jr. ang commitment kan task force na makipagtabangan sa mga local government unit o LGU para makumpleto ang gabos na Barangay Development Projects o BDP. Ang pahayag ginibo ni Undersecretary Torres katakod kan pagkapindyente kan nagkapirang 2024 projects na pinunduhan sa irarom kan Local Government Support Fund, Support to Barangay Development Program. Paliwanag ni Torres na ang pagkapindyente kan mga proyekto ang dahil sa timing kan pagpaluwas kan pondo kan Department of Budget and Management asin panahon na kaipuhan para sa due diligence na pigigibo kan mga LGU. Sa ngunyan, may sobra 800 na proyekto sa irarom kan SBDP sa 864 mga barangay kung sain anong pasanaan na puunan asin nasa 879 ang nasa manlain-lain na level ang pigpapautob. Sa ibong kaini, siniguro ni Undersecretary Torres na makukumpleto ang gabos na proyekto na nakasunod sa plano. Balikan ta sa Giraray, si Sir Al Almario nasa linya. Good afternoon, tabi Sir Al. Good afternoon, pinaburan ni Board Member Attorney Melissa Badesar Medilia ang plano ni Board Member Vic Siga Jr., Chairman Committee on Power and Energy, na imbitaran ng ALECO Management sa masunod na sesyon. Sigon kay Badesa, diretsong masabutan kan sanggunian asin kan mga konsumidores kung ano na ang kamugtakan kan ALECO dahil kung dati nito rapo-rapo sana ang permay nagreklamo digdi sa segundo distrito manungod sa kuryente ngunyan mismo lang sa sentro o sa urban areas bilang aksyon dapat lang magiro kanian sanggunian sigon kay Abadesa dahil province-wide na ang problema. Si Sema na negosyante o investor ang magugusto na mag-invest sa Albay kung pirmi na sa ng brownout. Kaya sa masunod na sesyon, planong gisahonin mga kaputan na ALECO NEA Management kung umatender sa imbitasyon kan sanggunian panlalawigan. Alarmario, DCGB. Thank you, tabi Sir Al. Ipadagustaan bareta sa detalye sa lado nasyonal. Nangapodan si Senate Majority Leader Francis Tolentino kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagiraray na magpaapod nin pagtiripon sa mga miyembro kan National Security Council o NSC. Kasunod ini ka naging aksyon kan China sa West Philippine Sea kung sain sa giraray na nagbugtak sa peligro sa buhay kan tropa kan Pilipinas. Sinabi ni Tolentino na kaipuhan na mabilog ang gobyerno nin mas nababagay na lakdang sa insidente sa Escoda Shoal kung sain naraot ang duwang barko kan Philippine Coast Guard o PCG matapos banggaon kan Chinese Coast Guard o CCG. Dapat naman na magdemand ang gobyerno nin kompensasyon hali sa China para sa danyo sa duwang barko kan PCG. Inirekomendar man kan senador sa Office of the Solicitor General o OSG asin sa Department of Justice o DOJ na mabilog nin specialized team nin mga abogado na makapot sa mga maritime cases dahil ang mga kasong ini ang may koneksyon sa specialized aspect kan international law asin maritime law. Siniguro ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, na committed ang Philippine Navy na siguroon ang padagos na habitable ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Kasabay kaini, sinabi ni Trinidad na mandato kan Armed Forces of the Philippines o AFP na masiguro ang kaligtasan kan mga tauhan na nagmamando sa BRP Sierra Madre. Kinumpirmar man kan opisyal na magpapadagos ang paghahatod nin supply sa BRP Sierra Madre as in regular na rotation kan mga tropa. Dahil mantinido ang permanente nga presensya kan Pilipinas sa Ayungin Shoal. Mientras, binaliwala sana ni Trinidad ang pangapodan kan China na i-pull out ang mga tropang nagmamando sa BRP Sierra Madre as in sinabing parte ini ka na false narrative na pigpapawagas kan China.
para sa nagkapirang lider kan Kamara, mas marhay an pabayaan na ang Senado an mag-imbestigar kung paano nakaluwas sa nasyon si Alice Guo. Sa sarong mensahe sa Radyo Pilipinas, sinabi ni House Committee on Public Order and Safety Chair Dan Fernandez na saro sa mga pamayokan Quadcom, mas marhay na Senado na sana ang pagkondukta nin imbestigasyon para mas makapokus ang Quadcom sa iba pang importanteng issue. Ang Quadcom ang kumpwesto nin 4 na komite na nag-iimbestigar sa koneksyon kan Pogo asin illegal na droga. Sa lado naman ni House Deputy Majority Leader for Communications asin Party List Representative Erwin Tulfo, papabayaan na ninda ang Kamara na idagos kan Senado ang imbestigasyon maging ang Department of Justice o DOJ para dai na magkariribok. Enot ng sinabi ka nagkapirang lehislador na suportado ninda ang pag-iimbestigar sa kung paano nakaluwas sa Pilipinas si Guo asin paninbagon ang mga tawong nasa likod kaini. Nagtutubod si Senadora Sherwin Gatchalian na maski pa nakaluwas sa Pilipinas, si dismissed Mayor Alice Guo padagos na masaditan sa iyang espasyo. Sigon kay Gatchalian, posibleng maghagad nin extradition ang gobyerno kan Pilipinas para mapabalik siya digdi para hampangon ang mga kaso. In kaso makalusot si Guo pasiring sa China, mahahampang man giraray ini sa kaso. Paliwanag kan senador, mahigpit ang lay kan China kontra gambling, kaya naman sa pag-i-invest pa sana ni Guo sa Philippine Offshore Gaming Operator na illegal sa China, posible na ining makasuhan. Aminado naman si Gatchalian na sa kadakulaan kan China, may posibilidad man ining makapagtago asin masalidahan giraray an sa iyang identity. Maabot na sa 170 na mga hog racers asin commercial farm ang nagpahayag nin interes na magsabay sa pigigibong Controlled African Swine Fever o ASF vaccination kan Department of Agriculture o DA. Kasuhapon, pinuna na kan DA an orientasyon sa mga hog racers sa Lobo, Batangas para sa gigibuhon na bakunahan na obheto na pugulan ang pagwagas kan ASF. Sigon kay DA spokesperson, Assistant Secretary Arnel de Mesa, kaibahan sa pinaghahandaan kan BAI, ngunyan ang mga laboratorio na naresibi na blood sample hali sa mga urig na babakunahan. Kaipuhan na wara nin helang an hayop na tatawan na nin bakuna. Nagtatabang naman ang BAI asin LGU para sa makaskas na paagi para mapuna na ang pagbakuna. Tulong barangay ang target na bakunahan sa Lubo asin isusunod ang mga urig sa Lipa asin Taysan. Inabisuhan ka National Meat Inspection Service o NMIS ang publiko na maging maikmat sa pagbakal nin mga karning urig. Sigun sa NMIS, saro sa mga paagi para makasiguro sa ligtas na karne o ligtas ang karne kung may nakadukot na meat inspection certificate o certificate of meat inspection sa tindahan. Iniyan patunay na nag-agi sa inspeksyon ang karne sa laog kan meat establishment bago ipabakal sa merkado. Gustong sabihon, makakasiguro ang parabakal na ligtas asin na malinig ang karning babakalon kung may tatak ka na National Meat Inspection Service. Katakod ka ini, padagos naman ang pinaigot na surveillance audit kan MIS sa mga meat establishment sa tahaw kan patakot kan ASF. Kaibahan sa mga pigbabantayan ang mga slaughterhouse, cold storage facilities, meat cutting asin distribution centers para sa food safety. Bareta sa ibang nasyon, sasabayan pa kan mga pro-Palestinian activist groups ang ikaduwang aldaw kan Democratic National Convention. Nangapudan sinda kay Harris asin kay US President Joe Biden na pugulan na ang pagpapadara nin mga bomba sa Israel. Kaibahan maninda ang mga doktor na mabulong sa mga sibilyan sa Gaza. Matatandaan na napinjente ang pag-abot kan mga nagsabay sa programa sa Chicago dahil sa pagharang kan mga protesters. Para sa Baretang Sports, ipinaliwanag kan International Tennis Integrity Agency o ITIA kung natadaininda pinatawan nin suspensyon si world number 1 tennis player Jannik Sinner matapos na magpositibo ini sa ipinagbabawal na substance.
Sigun sa ITIA, daininda nahiling na nagpabaya ang French tennis star maski na nagpositibo ini sa clostebol sarong anabolic steroid. Enot na nagluwas ang resulta kan Marso 10 matapos ang Indian Wells tournament. Nabulong ang physio ni Sinner sa paagi kan over-the-counter spray sa iyang kulit para sa sadit na lugad. Si Sinner ang nanggana nin 5 titulo, ngunyan sa season kung sain kan Enero, nagkampiyon ini sa Australian Open asin kan Hunyo, nagsakat ang ranking niya sa number 1. Yan po ang mga detalles kan mga darakulang bareta ngunyang Miyerkules. Sa pangaran ka nagsururat kan bareta, News Director Mar de la Cruz, Angel Mustasa asin Jenny Matthew Balyaran, MJ Jaresco sa Social Media Department. Sa lado teknikal, nakaibahan ta si Sir Nems Flora, asin sa IT si Sir Jerome Nico Martinez. Kami po ang sa indong mga naging tagapagbareta. Ako po si Shara May Laron. Asin ako man po si Jasmine May Baloloy. Salamat kan sa indong pag-antabay. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan,